Cúine na gramadí an Gaeilge, Ceacht 3. Sa Ceacht seo, brenóid na Leaganacha Gaeilge a léiríonn Seilbh, agus a reagraíonn de tenéir na Castílaise agus to have an bhéarla. Sin na Leaganacha san Gaeilge le tá móide ag, tá móide agus is móide le. Níl bríthir san Gaeilge to have, úsáidimid tá agus ag le Seilbh a thespáint, tá cá ag máire, tá bréagáin ag na páistí. Is féidir linn foranam a chur leis an réamhacail ag, agus tugamid foranam réamhachlach leis seo. Tá cóta nua agam, tá leabhar agat, tá teach aige nó eice, tá bád agin, tá carúán agah, tá cólacht acu. Tá neart samplaí eile an sin le tá agus ag. Bhfuil samplaí mar seo sa Spáinnis? Feici sibh sa lista sin go bhfuil mochacháin a chur núil an seo. Léiríonn mochacháin san Gaeilge, léiríonn muid mochacháin san Gaeilge freisin le tá agus Tá aiféile ar cheann, tá díomá ar mo bháthair, tá bród ar de hisismithirí. A ríist is féidir linn an foranam a chur leis an réamhacail. Tá náire orm, tá brón ort, tá agla nó ortha, tá tuirse orann, tá weignas ormh, tá farraig ortha. Tá tuile samplaí tucha an sin, mochacháin atá an sin agus stad an duine. Tinnis san Gaeilge, a ríist úsáidimid tá agus Tá tinnis cín orm, tá teocht ort. Tá samplaí eile an sin. Tá flúna moch arann. Tá sláid an ormh. Ar deireadh, is féidir linn freisin mochacháin agus Seilbh a thespáint san Gaeilge leis an ríthair is, ach úsáidimid an réamhacail le sa chá sin. Go minic déanam muid sin nuair tá muid géirí béim a chur ar an abairt. Is lom an éifig sin. Is leat an taobh sin. Na mochacháin híos is cuma lom faoin na scrúdathe. An dóigh leat go mbeidh deacrachtaí le sin.